Seguimos en el mercado de Ibú. Hoy estamos en la sección de motos y bicicletas. Miren lo que son las motos, los modelos, los diseños nuevos. Todos diseños nuevos. Muy lindos diseños. Creo que esos son los tipos de motos que se van a venir. Miren que son las motos estas eléctricas a baterías. Miren esto lo que es. Estas son geniales. Miren lo que son los monopatines. Toda esta sección acá es todo bicicletas, monopatines. Todo lo que es eléctrico está acá.